سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ابنته فاطمة. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен йоӀ ФатӀимате хаьттина хилла: «يا فاطمة», – аьлла. «أي شيء أحسن للمرأة؟» Зудчунна уггар дикачух дерг хӀун ду алахь шега, зудчунна уггар дикачух дерг хӀун ду алахь шега аьлла, шен йоӀ ФатӀиматига хаьттина хилла Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Дела реза хуьлда ФатӀиматна. Хьовсал, муха жоп делла ФатӀиматас. «أن لا ترى الرجال ولا يراها الرجال», аьлла-кх ФатӀиматас, Дела реза хуьлда цунна. Зудчунна боьрша нах ца гар ду, боьрша нахана и зуда ца гар ду. Зудчунна боьрша нах ца гар ду, боьрша нахана и зуда ца гар ду аьлла, ФатӀиматас жоп делла хилла. وكانت عائشة رضي الله عنها. Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, хиллера, تضع ثيابها إذا دخلت البيت الذي فيه دفن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبوها رضي الله عنه. Ша шена тӀера бедар дӀайоккхуш хиллера Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, шен элча а, шен да Абу-Бакар а дӀавоьллинчу хӀусам чохь. Равзат чохь ду-кх иза. Оцу чу яхча, ша шена тӀера бедар дӀайоккхуш хиллера боху Ӏайшатас. فلما دفن عمر رضي الله عنه بجوارهما قالت. Юха Ӏумар асхьаб дӀавоьллинчу хенахь оцу шина юххе Равзат чу дӀавоьллинчу хенахь, قالت, Ӏайшатас боху: «والله ما دخلته إلا مشدودة علي ثيابي حياء من عمر رضي الله عنه». ВаллахӀи, дуй бу Ӏайшатас, Дела реза хуьлда цунна, Ӏумар асхьаб оцу шина юххе дӀавоьллинчу хенахь, Делан элчанна а, Абу-Бакр Сиддикъан юххе дӀавоьллинчу хенахь, валлахӀи, ша оцу Равзат чу яхана ма яц, Ӏумар дӀавоьллинчул тӀаьхьа шена тӀехь йолуш йолу бедар кхин тӀе чӀагӀйиний бен. И бохург хӀун ду? Шена тӀехь йолуш йолу бедар кхин тӀе шуьйра тӀеюьххий бен, кхин тӀе, кхин тӀехула тӀеюьххий бен, шена тӀехь йолуш йолу бедар ша шор йиний бен, ша оцу Равзат чу яхана ма яц боху, оцу Ӏумарх эхь хеттина Ӏайшатас, Дела реза хуьлда цунна. Цундела вайн тахана хӀокхунах гучудолуш дерг хаза масал ду вайн тахана, вай бусулба йижаршна, иштта вай бусулба вежаршна. Тахана хӀокху хьадисехь Пайхамара ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьарчу заманахь цхьа къонахий хир бу, боьрша нахах тера а болуш, маьждиг чу гӀур бу уьш, маьждиг чохь ламазаш дийр ду цара, Ӏибадат дийр ду цара, шайн чохь болуш болу шайн зударий берзина лелаш болуш. Берзина бохург хӀун ду? Шайн чохь болуш болу зударий дегӀа тӀера меженаш гуш йолуш, Дала ца магийна йолуш, шариӀатехь магош йоцуш йолу меженаш гуш йолуш, иштта шайн зударий нис беш боцуш, ламазаш а деш, маьждиг чу а оьхуш, иштта цхьа къонахий хир бу аьлла, боьрша нахах тера а болуш. Цундела оцарах лардала дезара вай. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, боьрша стагана ялсаманин хьожа кхетар яц аьлла, шен хӀусамнана, оьрсийн маттахь аьлча, шен хӀусамнана ревновать еш воцуш волу боьрша стаг вуй, цунна ялсаманин хьожа кхетар яц аьлла. Ялсаманин хьожа мел генахь ю хьуна аьлча, кхин а шарахь некъ бича мел муха хир дара, оцу кеппарехь ялсаманин хьожа кхета цунна, оцу кеппарехь цо некъ бича. Оцу кеппарехь, оцу кепара некъ а бийр бац боху маьӀна ду цунна. Ялсаманин хьожа кхетар яц боху цунна, ялсамани чу гӀур боху вай дуьйцур дац, ялсаманин хьожа а кхетар яц цунна боху, шен хӀусамнана мух-муха а дӀалоьлуьйтуш волу стаг. Ӏусман ибн Ӏаффан, Дела реза хуьлда цунна, Ӏаффан кӀант Ӏусман, аьлла долу дешнаш хьахор ду вай, шен зудчуьнга цо аьлла долу дешнаш, ша велале хьалха, ша вен гӀерташ нах болуш тӀебаьхкина цо шен зудчуьнга аьлла долу дешнаш. ВаллахӀи, аьлла, шен зудчуьнга аьлла-кх цо, шена гӀолехь ма ду хьуна, ша вовшах а ваьккхина охьавиллар шена гӀолехь ма ду хьуна, хьан коьрта тӀе цхьа чо царна гучул а, хьан коьрта тӀехь болуш болу цхьа чо царна гучул а, ша вовшах а ваьккхина охьавиллар гӀолехь ма хета хьуна шена, аьлла-кх Ӏусман ибн Ӏаффан, Дела реза хуьлда цунна, Ӏаффан кӀант Ӏусман ву-кх иза, шена тӀебаьхкина нах болуш ша вен. Цундела оцу нахаца тахана масал эца дезара.